welcome back to my channel. Video kali ini saya tutorial cara membuat ini ya. Kalian klik widget ini kita tunggu. Nah, ini ya, ini kalian nama animasi layar nih, dan kalian boleh pilih tutorial cara membuatnya. Pertama boleh tuh acak-acakan bisa pertama tuh acak-acakan. Kok dibuat acak-acakan ini? Maaf kalau gagal, aku juga agak sering main. Nah, kalau udah tahu jangan di like, jadi pas subscribe, like, yang suka video ini, like atau di YouTube like-nya, boleh juga di TikTok, terserah kalian. Pertama tuh masalah bentar. Salah, kalian mau bikin jari tutorialnya begini. Begini. Maaf kalau kurang bagus. Begini. Kalian juga boleh ya pakai rambut dulu gitu. Perasaan aku pakai rambut gitu aja enggak ya. Nah, selesai kalian acet nih. Mohon Pak. Oh iya, cuy. Nah, sorry. Ulang. Nah ini. Dikasih lukisan gitu. Terserah kalian dikasih apa. Gambar kecil. Ya kan aku memang udah panjang. Nanti keburu sore Pak. Terserah kalian. Yang ini bukunya gak kelihatan. Mau mandi? Kirain bukannya tadi pagi udah mandi. Bentar tuh tunangin kukunya. Pertama terserah ya.
Jadi begini kisahnya. Wah, kalian mau kesini guys, lanjutin kalian terserah lah ya. Di part 2 kita bikin lagi. Seriously yes. Ini so teman-teman, aku mau bilang punya persahabatan antara aku sama temanku, jadi kita udah parah karena kalau dibilang aku tuh bawel dan ya terserah kalian. Oke, next episode kita akan meeting lagi. Bye.